Dalam hitungan menit pemirsa ini angin kencang menghantam di mana ada puluhan rumah warga di dua dusun di Kabupaten Tulung Agung, Jawa Timur. Ya pemirsa, seperti terlihat di layar kaca, ini genteng dan asbes serta seng yang terpasang pada bagian atap terbang akibat angin kencang. Berdasarkan hasil pendataan bencana angin kencang, ini terjadi di dua dusun, yakni Manggisan dan juga Kudusan. Dan total terdapat 82 rumah yang mengalami kerusakan, yakni mulai dari rusak, ringan, hingga sedang. Warga pun bergotong royong membenahi bagian atap yang rusak, dibantu dengan pihak desa yang memberikan bantuan berupa genteng. Sedangkan BPBD setempat memberi bantuan terpal dan juga sembako. Hingga saat ini warga masih terus memantau kondisi pasca kejadian angin kencang tersebut.